Parlamentu Nasionál presiza haree rekizitu inkompatibilidade no verifika didi'ak figura ida ne'ebé atu nomeia hodi sai reprezentante Parlamentu iha Konsellu Imprensa. Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hato'o asuntu ne'e ba jornalista TV Timor Post, segunda-feira, loron 20 fulan Janeiru, tinan 2025, iha nia knaar fatin Kintal Boot, Dili. Tuirmai, deklarasaun kompletu husi Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote. Primeiru, se Parlamentu Nasionál iha ona prosesu atu lori ema sai reprezentante ba KI, primeiru Parlamentu Nasionál tenke hatene ema ida nia rekizitu sira, ya, nia tenke kredivel. Ema ne'e tenke iha responsabilidade. Ema ne'e labele mai husi estrutura inti husi partidu polítika ida nian. Tanba ne'e se ita hatene Konsellu Imprensa, kritéria ida mak inkompatibilidade. Labele hili ema ne'ebé inkompatibilidade. Labele hili ema ne'ebé funsionáriu públiku, ema ne'ebé membru Parlamentu Nasionál, ema ne'ebé Polísia Nasionál, ema ne'ebé FDTL, ema ne'ebé asesór komunikasaun sosiál i média sira, ema ne'ebé mak tama iha estrutura partidu polítika ida atuál ou iha tinan rua liubá, no ema ne'ebé la'ós kaer pozisaun iha estrutura média ka meius komunikasaun sosiál ida nian. Ida-ne'e importante tebetebes para orsida ita bele hamoos tiha konflitu interese iha Konsellu de Imprensa, tanba hanesan ita hatene Konsellu de Imprensa nu'udar órgaun reguladór ne'ebé nia tenke rigór iha nia desizaun sira sein interese ka sein konflitu interese ho membru Konsellu de Imprensa sira. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.